Сәлем, достар! 17 сентябрьда темы апатии клуб штатыйлы бірге күшіне. Супер атмосфера болашақ, супер конкурслар, супер алып барушылар, супер диджейлер барысы да супер. Хамінде біздің супер ұлдызларымыз, ол да болса кім, ол Вероника Кузнецова, ол Ильназ Гарипов, хам Раяз Фасыхов. Хамінде өзігіздің нешек ел өткенігіздің көресігіз келсе, хәр шимбе, сағатында, кешкі онда. Өзігізіне TMTV каналында қорай аласыз. Әлбәтте келігіз, қорағыз, хам келмей қолмағыз, хам көрмей қолмағыз.